Ar sianel YouTube y lle, mae yna gannoedd o fideos am bob math o bethau, a rhain i'w gweld drwy'r byd I gyd, ond be mae'r bobl o de allan I Gymru yn feddwl o'n cynnwys ni? Mae fy ngrifiadur yn eitha hyn. Ar y rhaglen wsos dwytha, mi welswch chi waith celf breuddwydiol gan Lisa Taylor, artist sy'n bellach yn byw yn Awstralia. Mae'n really nice. Amazing. Romantic yn y lluniau. Nes I neud lefel A celf. Yn gallu cut. Mae gan Lisa lygaid hardd iawn. Pan mae gen I amser rhaid fi'n arfer beintio. A hefyd pan nes i'r coleg Llan yn ddefri, o mesgwroriaeth, yn 3 mis, I wedi cael art I beintio. Fantasy fi? Peintio gyda Lisa fel fy model. Rhaid I chi dod I beintio'r myneddoedd o'r Patagonia. Hefyd, fe welson ni Yasmin Morris yn cael ei thaflu sefyllfa rhyfel mewn gêm o airsoft. O, fel paintball neu rhywbeth arall? Nac I tre airsoft. Fi'n gyrru paintball. Beth yw hwnna, paintball? Gêm sy'n defnyddio bwledi plastig yn lle paent. O, paid ys crech. Dwi'n hanes crechar ar un byd. Cofio neud hwnna pan o'n i'n fach. Never went back. A dwi'n cael adrenalin yn beth fel cyn mynd I fewn iddo fo. Oh my god, oedd e'n ysgol fi. Dwi'n mynd edrych fel bysau'n dda iawn. No offence, like. Mor am yna, y gêm da. Ath y lle ddim yn bell o adra chwaith wrth dynnu ar gofis Caernarfon ar y stryd. Twanks? Nice. Oh my god, Seymour! Pwy? Y boys rhaid y cadar i'r ysgol o, Seymour. Paid ceisio hynny yma neu yn Los Angeles. Fasai'n rhy periclus. Dim yn ddiogel o gwbl. Mae just y boi'n ebyn felly, ti'n nabod o, reit da. Pam yn rhoi dics mas I bobl? Mae'n efo iawn. Oes wir, ac mi allwch chi ddal fyny ar ein sianel ni rwan. Diolch yn fawr, a masalama.